cuando me desperté dije, ¿qué está pasando acá? Espera. Tratemos bien el capítulo. Lo va a documentar y me lo va a mandar en cana de Victoria. Vos, por favor. Victoria, Marplatense hoy en día, relato 1. Sí. ¿Cómo era? No. A la mañana. A la mañana. Cuando me desperté. Había alguien. Izquierda, o sea, acá. Nada, motosierra. Motosierra. Sí. Confirmado. Capo de caballero, un tipo motero de alma, capo total, grosso de aquello. Lo que yo vi a las 7:10 cuando paso por la ventanita abierta y escuché que, digo, se acostaron con la moto estos tipos. Estaba... Digo, no, pero eso no, se hambreta no trajeron. No trajeron, No, era el tipo. No, era una Harley Davidson. Era el tipo. Viste, Bueno. pero largo era, ¿eh? Era, o sea, con diésel era. Sí. Un Pero diésel. bien. Pero bien, después bien. Menos mal que estaba solo en esa punta. Estaba solo en Era esa tal punta. dormitorio con 10, 15 Claro, tipos. claro, No, está afuera durmiendo. En el Está afuera, ya está tirado en el piso. Saca. Hubiésemos tenido un conflicto. Bueno, No, estuvo entonces buenísimo. se confirma lo que veníamos comentando hace años. Vos porque te despertaste en un momento en que él... En años de travesía, tira un momento. En años de travesía ya está confirmado. Y Victoria, no vamos a decir que miente Victoria. Él podría hacer un chanta que tiró esto, yo le tiré unas monedas para que diga esto, pero no es así. No, estuvo buenísimo. Bueno, aparte digo yo, mirá qué bueno, digo, decís que Victoria se acostó temprano, le ganó por ahí una horita, no sé, la música y todo por ahí no podía dormir. Claro. Se pone los auriculares, es más, ¿no viste que confirmó que se tuvo que poner los auriculares? Claro.